Uningayang sukadi mangké mungguing kawéntenan kawahé Déwa Ratu Agung panes bara tan kadi-kadi. Jagat ngresresin pisan wiakti duaning daging kawahé punika wantah nut bacin sarwa sané nénten becik, sarwa sané mambu. Tuduk-tuduk wiakti kawéntenan atmané sané kasangsaran irika ring telenging kawah. Sang Bima. Tedun ring dasar. Inggih wiakti nénten piid wiakti Ida Sang Bima yadiastun kadi asapunika kawéntenan kawahé. Jeg tedun, tedun Ida irika ring tengah kawah punika. Uri sampun Ida Sang Bima wénten ring tengah kawahé karurukin biang ajiné sakéwanten ten wiakti Ida nyingak kawéntenan Sang Maraga Yayah Léna. Bima Brahmi. Nggih, nggih, nggih. Semua, semua. Ampun, ampun. Nika teh Pamakawinan Ida Sang Bimasena Déwa Ratu jagating Brahmanda pendu pisan. Raris sami atma sané wénten irika ring kawaké jeg kambil kaungahan sami. Sampun atma. Luar biasa. Sampun atma sami. Ajahan pisan wiakti Ida ngunggahang sahananing atma wénten irika telas, telas sampun atma ring kawaké. Ibu Aji wau. Jagating ledang kayun Idané duaning ritatkala punika kapangguhang raris atman aji lian Idané. Kapundut medal saking Jagating pelapan wiakti alon-alon Ida Sang Bima katingting kapundut wiakti Sang Atma Kala. Ritatkala irika raris okan-okan Idané makadi Ida Sang Yudisthira, Sang Arjuna, Nakula, Sahadéwa sinarengan raris ngaturang sembah bakti ring Sang Atma Kala. Sang Bima. Sakéwanten Ida Sang Bima jeg ngadeg tur maning nyengking tangan Ida. Duaning Ida ten pisan wiakti kayun nyembah. Nénten prasida. Nika ti sané ngawasanayang Sang Atma Kala nénten mrasidayang ngadeg. Bapak jalan, bapak mobil itu bercanda kan, Ji? Ora kira topéng liu mabalih kéngkén sih. Penggemar, penggemar topéngnya banyak ini kéngkén. Déwi. Wajah ini kobra. Ya, udah nampén beli nomor tiga. Seduluran antuk semita sané nyunyur manis, lapan alon ya. Mabaos ngandika biang Ida Déwi Kunti. Apa ngawénang? Ada Sapuniki daging wecanan Idané uduh cening, cening bagus putran Ibu Déwa Bima Séna. Kadén suba cingak I Déwa semeton, semeton I Déwané makejang suba nyumbah Ida Sang Atma Kalih, I Déwa adi bengong, cakupang tangané, sembah Ida Sang Atma Kalih, dening Sang Bima. Sang Bima. Raris nyawis, nyawis raris Ida Sang Bima matur, matur ring biangé. Aku Ampura, ampura, Ibu. Duaning siaku tan wenang nyembah siaku, Ibu. Adi asapunika atur Ida Sang Bima. Menawi ta Ibu durung uning, aden sampun titiang naenin matur, sané patut sembah titiang wantah asiki, Ida Sang Hyang Bayu, Ibu. Sangkala to nunas rahayu. Abang rahayu.